Yani 3 göbektir de her sene bu siyah turpu müşterilerimize öneriyoruz. Şimdi bu turpun özelliği siyah turp. Bunu çocukluğumuzdan beri babaannem yapardı bize. Babaannem benim biraz erken öldü. 93 yaşında vefat etti. Biz çocuktuk. Öksürürdük. Karda kışta oynardık, top oynardık, kızak kayardık. Hemen boğazımız şişerdi. Bademciklerimiz. Babaannem hemen dedeme siyah turp getirtirirdi. İçini bu şekil oyardı. Zencefille zerdeçal koydu. Birer çay kaşığı. Bunu bu şekilde dinlendirirdik. Bu şekilde babaannem yapardı. Bardağın içine böyle sabaha kadar bu böyle sızılırdı. Sabah akan suyu içerdik. Bir günde keserdi. Şu anda ben de onu yani nesilden nesline aktarmak için müşterilerime, kendi eşime, dostuma, herkese öneriyorum. Siyah turp çok faydalı. Yapımı siyah turpu alıyorum. Bu şekil oydum. Oyuyoruz güzelce. Oyduktan sonra bardak. Bura delinmiyor. Çoğu kişi burayı deliyor bak. Burayı delersen ne olur? İçindeki tam karışmadan alta doğru akıyor. Biz ne yapıyoruz? Ben burayı bu şekil delmeden böyle yapıyorum. Sabaha kadar kendiliğinden deliyor zaten o. Ondaki asitlik oranı güzelce aromasını tam olarak çıkartıyor. Her derde de var. Bu bademcik ağrısı, boğaz, gıcık, öksürük. Yani geçmeyen öksürük, bronşlara, her şeye derde deva. Balgam sökücü özelliği var. Özellikle balgamı mükemmel. Yani bundan bir turpu hemen yapmıyor. Bu turp aktı. Atayım yok. Bu turp böyle büzüşene kadar devam edecek. En az bu turpun 7-8 kere suyunu içeceksin. Talep şu anda bilen, şu anda doktorlara gidenler mesela gıcığı geçmeyen, bademci, öksürüğü geçmeyen duyuyor, geliyor, kara turp alıyor. Yani kara turpu saymakla özellikleri bitmez. Herkese tavsiye ediyorum, herkes kullansın. Yani diyeceğim ne? Teşekkür edecekler, dua edecekler. Yani bir nevi mucize bu.